ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ikhwani, gambanaxu kofo, o daga kuɲi. Axi yaxaru ado axi yugu, o xa kuɲini o tini xanna wari, ti xa duruxutuntaxu, Soninkora danŋa, Ummutonu ku danŋa. Soninko, o ga mulla, o na digame yogo, o na ɲaxo tirindinde. Ken ni ya, yala, gambanaxu digame ke konŋe Soninkara. Gambanaxu digame ke, na ko Soninkara. A ga konŋini moxo be, yala golle wuda batte, ke moxo me jate. Na tugu, fofonte liŋa, ma fofonto xo, bananaxun ke moxo. Bananaxu ɲageri noxu su, tenkuye ɲa, kilitaxiye ɲa, xanuye ɲa. An ga na fayi Allahu subhanahu wa ta'ala, a ga ro faba Adama, a ga ro taga. Arabun ga tini fumbe danŋa al-kafa'a. O ga tini xawansannaxu, ke fo, a me yani ke a do ke mbana. I na ti ken ŋa al-kafa'a. Xawansannaxu. Alla ga ra Adama taga. Tege foni ŋono, i ga ma ɲa Adama bana, melikan ni ŋono, Alla tege foni, jinna ni ŋono, ila akhirihi katti tege foni tana o ga tini kun danŋa, jamma doni, walla o ga tini danŋa fo mumeni. Alla ni mulla ni mande bire tagande ke noxo, ma ni mulla na manko tagande ke noxo. Adama bani wuku tege foni noxo. Yala Alla ga nti Adama remme danŋa, Adama baba Adama ando ku tege foni, andi nan bire dome, i lanti bire dome, i lanti me wutu na tugu. I xawansa ni feti me, Adama xawansa feti jinna, a xawansa feti melika. A xawansa ni a me ya, a ga na me kiti su a xawansa ni ke ɲa. Allahu tu a tuyaxu noxo, Adama ga do kebe, Adama xa na tanŋa i me. Alla da Adama me taga bakka a yimme. Ke ɲa na ga ti, وخلق منها زوجها. Alla da Adama remme na furta ɲaxin taga bakka Adama. Alla ga mulla na Adama doro. Kumbene hujja kebe ga rini, Alla ga mulla na hujja ke na kutu, bak soro kuma o ga na ko. Ko lenki o ga ke hujja noxo, gili daro xase, o ga ke hujja noxo, minna la ta o lenki o ga ke hujja noxo, ke ɲageni, ke gari konge, me foso lemmaxu. Alla di ke kane xata, Alla di ke kane kutu, ke ɲana Alla ga mu dinge Adama me go butagana, Alla mu dinge Adama me go butagana. Ken ma at-takriman li Adama. Na hadu muru mugu Alla ga mulla na hadu muru mugu ani doro. Alla da Adama bana taga. A da Adama me, a da kutu baka Adama na taga, na ɲaŋa Adama da kapalle me. Adama me kutunŋa i na me sar sara. Alla ti da Adama remme i di doro. Alla ti da Adama taga, i da Adama i di doro. Aw gilla Alla doronto foni ku be na gari ɲa Adama remme danŋa. Haqilante su ga na fayindi, ma yonkini ku yimme ga na fayindi, Adama remme ke an ga na fayindi, ɲimu yonkini ku ga na fayindi. I wuttonŋo ke walla, Allahu Taala dorontaxu kebe, a gari ɲaŋa ke tege fo danŋa, ke ɲagina Adama remme. Alla nta mullu sere na ke Adama remme roxo, ti golle, a do digame. Adama roxondinde, a na men do hukumu noxo, men kite noxo, a na Allahu Taala roxondinde noxo ɲa. Adama na roxo, a na Allahu Taala roxondinde noxo ɲa. Parce que Alla tage ka Alla doro, an ken be gari roxo, an da Alla gaja, an gaja le man Alla. Alla ti da Adama taga, har Alla ga Adama ke toxo koni yere. Adama remme a ga nga balla xili to toxoni, i go bukeni. Haqqatana ti al insan, haqqatana ti Adama. Haqqatana ti men, yere Adama kiri ya ga mulna Adama doro, Adama doro ndi de ke palle, a gi la xili ti ke toxo bati ya bani Adama. Adama remme ngi ko ngi noxu su Qur'ana, ngana Qur'ana fay noxu su Alla ga ti Adama. A gari ke kelma ya ko, a na mulla na dorontaxu ya ɲa Adama remme da, mana Adama a na qima ɲa Adama danŋa. Anti jelgini. Sella ga na mulla na Adama jelgi, Alla ga na mulla na Adama remme jelgi. A ti ni al insan. Ken bire na jeli gilli ta palle. An ga da golle be ɲaana abonné yen ko an ŋa, a na jeli gilli la batte. Ken palle Alla ga na ɲi mulla hadama renme na jaki, a ti ni Adama. Alla ni ke toxo ko. Izan ni, kolli ke Adama renme doro. Kolli ke Adama renme roxo xadi. Ku be ni ga doro, ku ɲa fa ya Alla karallomo, ku be ni ke kena Alla, yani ke Adama renme doro. Ku be ni ga Adama roxo, ke ni seytaane karallomo ɲa, seytaane kapallomo, yanda Adama doro. Yanda Adama raga na roxo. O ga na fa lenki, Soninkara, o ga ke kiye be lenki. Ku be ni ga ti bana na gunna ɲa ko fo noxo, o kati bire ni ti ke ɲa. A yan kato denne kane, o bire en kati surono mona ɲa, soro gambana, ken ni gannin xase digame ɲa, gannin xase golle ɲa, Alla nda hada borom kuta ga no banandi. On xa biren ti ke ɲa. Ku be ni ga gambana ko ke balle. Na tugu fo ya na gari katiya, a di kanundi. A ko Cheikh ngir misale ko. A Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Fare liye ke, a kanundunde ya deberi. Soro be ni ga balle tongo, i kanu to fare liye. Soro ku be ni ga dungani tongo, i ga tongo taxunu, i ɲaxali to fare liye. Ken ɲa gini to ɲangeni ku be ni kamma. Koma gon to ɲanga sere be kamma. Kata annabi ga alayhi salatu wassalam, ken mo koma gon ɲani ɲiye ɲaxen kamma, sorondi me raga di me toro, to ɲange nga a dagaran xara ɲiye ɲaxen kamma, Alla da annabi ɲimmen xayi. Alla nta annabi ɲimmen xayi ni soro, ma to ɲange nga na ɲa birambe. Ma soro kunda ken prandangi, Alla kutandinde, ken ma Alla da annabi ɲimmen nga na xayi katiya. Allahu subhanahu wa ta'ala. A ta ke ɲaana tunka ŋa, a ga ri kitaabe ɲankandi Qur'ana. Allahu di Qur'ana yanqandi, ku do manne. Ku do a na soro ku bagandi, Qur'ana riya, ma annabi ɲimmen xaya, ku do soro ku na bagu, mina zulumati ila nur. I na bagu biten noxo, katta xure. I na bagu biten noxo, ke ɲa geni ke me toɲaŋunde, ke ɲa geni ke me komaxunde, ke ɲa geni Allankute, Allankute none su ma Allankute xabila su, Qur'ana riya, na soro bagandi ken toɲaŋe bite ɲa noxo, ila nuri, katta tonŋo, katta xure, katta kande kille. Axini lenki soninko. Yala ke komaxu be ga Soninkara. Yala toɲange ɲa fe ba. Yala ke komaxu be ga maxa Soninkara lenki. Yala zulumatu ɲa fe ba. Ke komaxu ki sigi na hadamremme, hadamremmaxu na kara na gurja. Ke komaxu ki sigi o me naxa. Selli, fonkullu ngana ko nanti, i yan fasa fombino. Izan ni tongo lamane wono. Fonkullu ngana ti yan fasa fombino. Mende tongo lamane no. Fonkullu i kullu ɲani. I faranforo ɲani. Banna ni ɲani. Tuya o ŋi maxa. O xa fombino soninko me duru. Hinne ke fayno. O xa hadamremme. Famun tambolaxu, famun tambolaxu, jangiro ɲani, ala fofo kiɲana i kama. Fonkullun ko tongo xayre. Ewa, soninko xa soninko me duru. An ga daga noxu si lenki, an ga sere suɲo fallanke ngeni, ken soninko ɲa. O xa soninko me duru, o to yan fasime, muskila ka fay ken. O xa duru, o to yan fasime. Allahu Qur'ana ke, Allah gir Qur'ana xa ya gati, id Qur'ana xa li yakhruja an-nas, ku dana soron bagandi, mina zulumati ila nuri. Gilli bitan binne noxo katta xureye, yala, Allah Qur'ana ke a gati gesunde ɲan soninko. I ke da an ke alhala kamma ke ɲa geni me komaxunde do me horaxunde. Fumbe tuyano ndo koy di ɲama nati, dalilin tay faren Qur'ana. Faren do Qur'ana ke be gere kattoya. Allah gere kine ndanta dana le kattoya. Iti dalilin tay. Allah mati Qur'ana nanti soro ku na merega i na me ɲa komo. Fare ɲimumu soro ɲamere nanti i na merega i na me ɲa komo. Innama soro ku yimman ke parandangi ti yonki lungu kara. Me komaxundinde gallingi danga ti toɲange ɲanfo ngange sembe. Nalla gan nan tora nalloxo. Ke bananta bes. Akini fay gira kone ke ɲa jigati. Yogo no wutina nga komaxu na to komaxu ndiga men Qur'ana. Yala foto a diga men ganto Qur'ana ba. Fofo mu toxo toxo ɲagini a diga men ganto Qur'ana. Ala wuɲana xarangano wala ta famuno nanti ke diga men be ga Qur'ana ndokiya wala ndokiya. Ala wuɲana ke famu en torno da. Fofo mu toxo Allah Ta'ala ke ngama a talikatu Qur'ana. Na bangandi na fatan fasi, i be na xaga famunu, xada famu. I be na xaga ta famunu, xa maxa famu. I be na xaga goliyante, xada goliyante. I be na xaga golinte, xada wara. Soninko lenki. Sax. O ga kebe ko xada gamba na ko dunkoni, xa be ni gangundi Soninkara nanti, banan na ko. O na ila digan filande kapay. O na ti, إذا كان الكلام على ما ينبغي لا يقدم، ولكن الكلام على ما ينبغي يقدم. إذا كان الكلام على ما كان لا يقدم، ولكن الكلام على ما ينبغي يقدم. O na ti xadi, selli digame ŋa na ɲa, ke be ke dangi bana, o na ken bana ko, o na ti ke dangi, ke dangi, ke dangi, ke lanta jama su, ma lanta kofo su den kane, o wa ke be ko na xa dangi lenki. Ma na ɲa sefe na ɲa nanti, o xawu man deberni. Ke kuma ko be ga soni kara lenki, a tuyi, a fami. Masha Allah, o na latiga, o na la mama, Allah ga lenki kowoya, am ke kowo sarano yogoni i gi dangi. Lenki an ga na kunguru, an ga ni wundu baka kabra, an ga ni iti danga, ke kuma ko be an gi birano ko manga kalla, jangar gare ɲa Allah ma ko fare mako. Kenga ke be deberni kenga be ɲan. Parce que iti danga manne, problème numa, iti Allahu yanti. Ana Qur'ana ya. Problème ken ke soni ko ndika utiliser. Iti Allahu yanti ke kuma ko de, o gam fasime, o ganti me yaxini, o ga ke deberni, o ga ke deberni, o ga ke deberni. Allahu yimmando ɲamar kenga. Ko soronger ko, annabi ɲimundange geta ɲaxinga o ga ke daga kille be de. Allah yimmando ɲamar ke nanta sire ɲano su ke da batte. An ga no kisimani wuli lenki, kunga kebe kongo, miga kebe deberni kentu. Lenki a ga nkinger kentu, lenki nanta gari ɲan ko ma o ke. Inama haqilu ɲan fu meta, me gotonde, ado me jambande, da Allah kanna ngolaku, na tuka Allah digame, nata Allah andi soro ndene ina me ɲa kongo. Na tuka Allah digame, an ga ra gare tuke, an ga ra gare on famu, nanta gare ɲani. Pourquoi? An ga dungene ta golle na digame. An ɲi muna nga walle, a golle, a da digame. Iza ni kembere an ga na sabutindi du kamma, ta golle, a da digame. Maxa lejuru kalla na ko kumbe nanti. Allah anduge, ita Allah anti, nan tuka da famu. Allahu ke anta ka Qur'ana tana yan kandina ga gili kammu. A ɲeme Qur'ana ni ka fayo maxa. Allah anta ka annabi ɲimu tana kayini a garini. Ado kitab tana garini. A ɲeme Muhammadu ana dangi. Innama kebe Muhammadu dagari. Harbu sa tuyano mu finni. I ga a kiɲandini. I ga Qur'andini. Ko tuyano be ga finni. I ga a mexendini. I ga kontindini. Ku fini filando. Foni karabane. I wi kiɲandini, a fo xulle ke na bangandi. Foni karabane, i wi kiɲandini, a fo binne na mexendi, dinna kontindi, moxo be ga lingi danga, i gari ɲa ke moxo. O na ta kan kamani danga, Allah wasi danga gajallemma, Allah wasi danga gemmallemma. Na tugu. Faren ko alayhi salatu wassalam ati, i ke do ke be gere kataxaya. Ke ɲa gini ke tongo be da gere kataxaya. Sere wo sere gana gare kuta ngana jogon ke Muhammadu kamma nanti ndo ke kille ali. Ana ni kille ke ndameri. Faren ta ɲimanandu gomundi. A ɲimanan taxure kan na préparer jahannaba doxo. Faren ni ko kare ke Qur'an na famu, Allah gano famu. Izan ni oda digame ko aga ko tirindinde oti. Halli kalimatu musawatu bayna Soninkara, yala gambanaxu, bananaxu, ndigame, soninko ku menaxu ga kongo. A go maxa ko kambu josade, wuro ado kiye wa kongo, yala golle o ken batta ba, golle nta batta. A digame kela kongini, xa kota wo kota, an ga na ti ke soninko danga, ke be ga bara bana lemmaxu, an ga na ti banaxun golle ndeberi, a ko an ga gide ɲa wutu kammu, an ga wara yimme kamma, a ga duri gana bana lemmaxu. Izanni, o sefende kattu ko yimme, 100%. Ken soro kubeni, roxeye ngi jogo o yimme ni kamma. Roxeye nga soro kubeni yimme ni kamma. Sere yimme an xawa, sere yimme an katta, a loxoye nga jangen xatana bakutu kamma. Gambana ko dunkonu, o yimme an katta, o roxeye ke, a ga jange na xata bakutu kamma. Selli demandindana gana kito da, a gana ro dema, marhaba. Selli demandindana gemi kitaxa, a giri demandi, marhaba. An ke ɲimmu be roxoy ke gan kamma, a ɲimman kata bakka du kamma de. I be ga roxoy jogan kamma, a kamantu mulla mbogo. A ganna mulla, a na mbogo, a na giri, a me ɲaɲana. Izanni, roxoye ke dunkono, roxoye ngi jogo yibere kamma, a yimmu na sigi, xa na roxoye nkata, ti a saramadoni, a haraka, ti xa na bure, a do xa tuyaxu, a da xa sefe, xa na baray. Alhamdulillah rabbil alamina, lenki, ganni, o gana fa, o gar kebere, o gar mugo kisimeni, an gana bara ke roxoye Soninkara, ina lage nan siti nan kati nan kata baka kabila, ina mbagani debe. Lenki, alhamdulillah rabbil alamina. Sere dan sere bagani debe, sere dan sere gana nga siti nga kata, ken ma Allah ide ɲalli, Alla ga ti i ga na xa deno su, i ga na xa yida su. Ni nda tuna xa nini. Ke gambana ko Alla yide ɲa na fa gari. Ganni Alla Qur'an lo mo. Hadamaro mungu iti moxo be tabi'a. A ga n xaba na ɲa, a ga n xaba na ɲa. Ken ni melikan ni ɲaani na giri kammu i na yanqa, i na ri pampandi, i na ri demandi, muslimu. Lenki melikan taxa yanqana. Alla Qur'an lemma ku gobo ɲaana. A xo masalan, seexi yogo giri korene kata. An ga na ke, wakati ku be nanga WhatsApp lenki. An ga na ke duna fa, fare nga ti duna nti gilli. O wuri ni ɲa xo tegey baane ga soro me naxa, o payi ke ɲa lenki wacca. A na xo tegey baane ga soro me naxa. Digame ke an ga na ko an ga mulla nan kiɲe noxu be. Bi iznillahi, Alla na saramadono liti, Alla na Qur'an lo mo liti. Alla na wuta, Alla na kiɲa no. A na ti, ke digame kota, an ga ko ndi jofani doke. Ke golle ta deberi, an ga deberi, ndi mugundi doke. Alla di ke su saramadono liti. Komaxu, sere na bar komaxu ta golle. An nan bar komaxu ta digame, maxa dunge komaxu. Jasantaxu suntono, kirimu suntono nga. Ken ga Soninkara noxo, a ga mburu komaxu. A ga mburu komaxu. Ɲan fasanga. Ɲan fasanga. Ti saxan sare, a do faban sare, xafu ke do falandan kama. A ɲimme, a lesimene kebe ga ti yan foso ŋunta. Yan foso ŋunta, sere sere kebe ni, sere foso ŋunta yan. An ga na yimmi tiri nanti kayfa, an ga ta ɲan fasa an ke axi. An ta nan fasa ti mendu. Alla nta fofo ko ŋa nda famu. Ganta tini ya, ndi ma ɲi kunda, ndi fabu ɲi kunda. I ga ti yan fasa me. I ga ra ke ɲi landa falle. Ani ke bana ko nda taga famu. Izanni, o gar tu ket nanti ɲan faso nga gari ɲan Soninkara namme komaxu gari ɲan, anti fil Qur'ana, Alla ma ko Qur'ana nanti soro ko namme komaxu, Alla ti da hadam remme taga, i di doro, i di xalifi yogo kin hadam remme. I ga tana Alla dun, a du nkara. Hadam remme Alla nta telli a na ɲa i funen sere ndanga kome, parce que Alla nti Allahu Taala ke, mparan na ko be, Alla gar dunte nga koy, Alla nta ka ya ke bagadin, ken ɲa gina Alla betiye. An ga na ɲa sere danga kome, sere ga na ɲa sere danga kome su, Allahu Taala kam ni kan ka ko ke fo na asni bakaya. Soro ngena me ɲanga me danga komo. Allahu Taala kam ni kan ka ko ke na asi ngurone. Alla ni ke ɲa mulla. Alla ni ke mulla. Alla ke nte mulla kam ni kan ka ko ke na asi nalle. Izan ni ke ɲa ni Alla ga ma kome deni, sere da na fo da kapalle ma ɲa kome. Ke su du gare ɲa ta do xisa, i ga kongo, na wura xisa i na ko gilla annabi ɲimu wala fitana fitana xisa, i na ke su ko ke gare ɲa do xisa. Izan ni tongo ngo fata ga bange hadam remme nda, digamu ku bane konge, ke lanto wocene. Digamu ku bane muke, ke lanto wocene. Hadam remme, tongo ngo fata ngar mugu tantoro, a ga bangandanga, a ngar warata ɲaxe, a ɲimu nan duro ko tan nan tongo ke ga nan golle tey. An ga mutu ga tongo le ga nan golle tey. Tongo ngara ga de nan golle tey. Ken killa aqida iba koy. Sere be sonde me ngam selle. Minafaqaxu, a do botulaxu, a do garantaxu, a do dambara, a ga sonde ma, sonde me ngam selle, Alla ndi ko ɲanti tongo. Lenki, soni ko ko yogoni melinte nge fini ke komaxu. Ken ma kiyanta, minafaqaxu, ken ɲani sonde ma, a do botulaxu, a do filli kappe, i gi toxo melini ke. Ke palle, konu mala na ɲa kome. Monde entier. An ga ra hadamare me sutundi, nan tanki an mulla nan bire, anta hurran, yimme kitante, an birante, an yimme kitante, an ɲa gena, an simmo, an yimma gena, an simmo marana, an ga, an du marana, an digame, an ga mulla ŋuti, an digame, an ga mulla belere nalle, an xa ga mulla soro kuina, an duro. Jala, ŋa ke mulla ba, an ga sira sutundi, wallahi, ŋa ke mulla. An ga na sere su tunda, an ga ti, an ga dunge an na ɲa kome, komaxu, a yani, jasantaxu, falle toxe, Alla nkutana, ke fo maxe ta an ga dunge ne ba, an ga na tirindi tongo ɲimu ɲimu haqiqa, a dunge tumulla. Yonki su tungene an na ɲa kome, gare ɲan ke. An wala Soninkara yimma, alal waqi, ken ŋa du lenki. Sere ɲi muna siga na mo ken kome ɲa, ma ni kome ɲa, mfabu ni kome ɲa. Lemburun tan digame sunta dangenti ke, to yambulun tan digame sunta dangenti ke, Alla nkute digame sunta dangenti ke. Harangata an ken kome ɲa, to koma ko ta. Maxati ma kome ɲa ni, mfabu du kome ɲa. An ɲi lara gana xara, an du fon kamma da, an du ko mfabu da. Soninkara koma ko kebe ga, taganti ga kebe kamma, simme an na no ko fayi, an ŋutu ne kebe kay. An na ta ɲi mun kome ɲa ta. Xa maxati ma ni kome ɲa, mfabu kome, an ke ko gare. An ɲi lelle murta digame kappa, a kamma xadi, ke ɲa gani, amma koma ko, wala mfabu koma ko. Farsene sallallahu alayhi wa sallam, a ti, O lanta aljanna kitana, o lanta rona aljanna, o lanta ɲana mumunni. A ta xa lanta aljanna kitana ma xa gana tongondindiya. O lanti tongontaxun xa, tongondinde ke o lanta bansiren kitana, na ɲa mumunni sabanto, wala na tongonde ke fa sabante kita, mona me xanuwa. Soninko musikila ŋo maxa de, be su wo tanga taxunu lenki. Kebe ke dangi gandi ken dangi. Seexu Faye gara ko aca, gambanaxu. Tambutugano fetoy, o ma sere na tambutuga, kebe ke dangi, a dangi, sarano, farsene sallallahu alaihi wasallam, birambe, sallenge ɲana kata Baitul Maqdisi, birambe keta gari keta, Allah ke fare ɲamiri. Allah Taala ga fare ɲamiri nanti ina Isa ga salli kati Makka, sorondi fare di question posé ti Muhammadu, sarano ku bedi ki dango maxa, i ga salli kati Baitul Maqdisi, ki Makka ngi no, ku nga xibaru men do atta, ku xibaru na Allah maxa. Ku bene ki dangi, sarano kisimeni kunnu a dangi, a duguta, i xibare nga Allah maxa. Gambana ko lenki, o xa xibare lenki, ken ɲana baro, xibare no yimme a maxa lenki, o ga xa wona taga moxo. Sere nga mulu lenki na ɲa kebe, o ga mulu na ɲa kebe lenki, o ɲani ke ɲa. O ga mulu Soninkara na ɲa kebe lenki, a ɲani ke ɲa ta. Ken ke nga, ken ngeni kebe, o na duru xoto. Lenki bane su ga du, gilli riyano, kubeni i ga pari noxo, ma kubeni ga gilli noxo late, a suruti digan bane ke ya, a suruti gol bane ke ya, ke ɲa geni nanti soro na ɲa bane. Ke fete fo wa gere kakara. O da ma ko no ti, kafo sugu sigi ɲa fasanga kamma, kafo sugu sigi ɲa kamma, kafo ke a tagante ne gare ɲa kamma, a siginte ne gare ɲa kamma. Tongo nga na ri kota su, tongo nga na ri kota su, a di kofo ke gana karna. Ke ɲani Soninkara, ke sigi moxo be go maxa Soninkara noxo, ke koma gunde, ke me lada le ma be go maxa Soninkara, a ni gare ɲa kamma. Izanni koni katta bakoy, nke, a da nke, da ke. Abe, a go benu kamma. O na duru xoto, o na bega du kamma. Allah ni ke ɲa mulla, sere siraxu ni ke ɲa mulla, hadamaren maxu ni ke ɲa mulla, inshallah. Allah do taqillo ke ya, o do me wutuna xarama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.